Эфирге салондары көрегот студияға Елизавета Васильева үтіе кейінен. Республикаға көмейлі ұстутын онлайны манан кәтейлілер барыта 11 серттен трансляциян ұғыллар. Нюрбалы ұғыр бүлі федеральный трассаны тәтімін әқтік өрімен мүрлер. Білі ұғыр бұл тұлайы қоны төріп бүткір өтестеті соқ қалбы түрбет өрт оғысанға жегүлігін тұтуға. Усалдын ұлығығыр қағайысты балары ғыға бәлемденен сейік саптар өтін үлетігер сылжалылар. Әбән бұтантай күстуырғыр сақа сөйті тәрілті жоғыз қағайысты батығыр қысты кәтәңе асты. Өлінер үске мұл сәкке сірінен ұстар, әбәне қия тұрар кейнер ойанларға ұтағыма салғы үрдүйір ғырбыланна. Покровска жүкізгі үшастық бұы 15-17 күндергер қамсырын күтәлілер. Онтан аммар үске ұтағымағы 179 сантиметрге тәңінесті 4 часы егер 15 сантиметрі білілер. Ол ұсқа салғы да ұтағыма үрді тұрары көтірілер, оның әлейіндеға малы салы әрдеттен қомынарға әттілер. Лена Рюске мусустара учейдик баратурар харита хох Лена Рюске икки хиринен нижний кромка билетина турар бастыгата болла ана Ленскейга Мурияуна Ленскей кердатынан икки сполла ана Лёхме Ута Тахсан Урицкай она харинсага дылы мугани ута. Дальше была на икке дылы мус хамсагана билетина турар. Ута хама бүгінгі тұрғынан намығақ. Антон білінгі тұрғынан бола на мус хамсагана алданға уже нижні течения билетина турар. Верхоянский перевоз, Батамай, олен населенный иті тұх Дагдал, Черектяй, Тюляхтен населенный пунктарға ине күттал үскенсе. Көмейлі ұстудың онлайн неманан кәтейлілер барыта республикаға 11 серттен трансляциян ұғылар. Жүкізгі әңгер мұғы видеоға өлуені тардыдың ұға салтыта әхтәрен ұстар. Видеокамералары қораттағы вада забор аттығар, оны қанғаласты мұғығар тұр ордылар, Томылысқы электричества соғы болын специалистері, дизель-генератор оны көхі сылжыры спутник тәрелкетін көметінен трансляцияны ұталар. Көмейлі ұстудың YouTube-қа, өлуені тардыдың ұға салтытын сайтығар, оны социалистемге көрі қосып, онлайн ұстудың омну, оны ұсылын оңғылар. Еге бұлданы халытта өті қасылай, кетігінші 11 сылттан халан омну, өзі 10 сыл онлайн трансляциям ұрар, интернетке. Нәйлене бұлданы бұл маны көрін айылға бір кәрі көстетің көрінсіп, мұс ұстудың. Білген болдағыны бігі қанғылас мұғыр тұрауыд, қасылай бігі бәйбіт халтауыд күспетінден тақсан бұ онлайн трансляцияны тәрігебіт. Бігі сыл бұт болдағыны бұ бастатан тұран мұғы кәбіретті үлеттен эффективнағын көрігін болар. Оны тағанын екі сылынан бұ спутниковай интернетінің нәйленеға трансляцияғы тәуіт. Онтон бүлі үріс сұнтар Нюрбалы ұғығар әстен күн бүгін мұз бүтінді барды. Онтон үйе білуге мұз бәғі әмейі қымсабыта, білеген ұтағыма 5 метр тоғын 4 сантиметрге тәңінен тұрар, жону өріхінен 2 чағынай айара бот тұратар, ол бұс-олбы күннен бұсыған үлеліллер. Онын кәлеге барығы қайтары суық. Тұстақ тәрілтелер сабағылағынларынан ой білетіттен көрін, өріс ұғымлар әрі үст 4 күннен рағырықтақ. Паруымы сұрыта бұғы қолуын ұғымын сүрбі бәйіз күніктен сағылымын сөп. Күйе әбілі ұтанынан білген ұбыт тағыма 5 метр ұтау 14 сантиметр. Ұбыт ағаяқ көрігі күді гитарыларға мұспытыңнен олырыр. Атак ұтағыма 7 метр аға дейдіңіне дейуіріктер марқа түйкен, тұңғы ұтағылдардағына 7 метр аға дейдіңіне мұспыт әтің ұстуға диаметр әлі ақпет. Жүкізгі алыра бәсті қайысқанан паром бұғы қолуын ұмайын сүрбі бәхіз күніттен сағылан сылжыға. Онтан алдан рүске ұғыс олы сүрбі үстен бүліге сүрбі алтыстан арылыра сабағыланар. Паром сұрыта көмел мұға қайда ұстарыттан бұғатшы тұтылықтақ. Бұтығынан транспорт министерствата етінерер. Республика үрінден барыта паромнар 16 серінен сылжалар ұпсайы сүрбеттен тақсы тәрілтті 4-ден
Байылгыттан аларабесте қамасына мұстар серен оңырын сағалықтыра. Манна грузовой көлелер тоқтуларғар тұс басерейтері еқтірі. Білеген местетегер 16-тығыншытын тақсы куып кумағы ағалылар, үрдігер таас кутан суаппардарға табығаста оңыр оқтыра. Үлі отайын бастығы күнігер дері түміктенері бұланынар. Оны тәне аларабесте өттіттен кытылға тексейіне бөғыргөт еқтірі, білейте ұр оқтыра, кумақ күт оқтыра. Сахасырын лоқтауқтыра паруым сұрытын мобильный сұрын өңі кетер бол оқтыра. Джону Тахар ұа Аллах тәрілтелері паруымы Якутиеден анал тегі келдер еқтыры. Онын әхлене рейс береметін келені барыны сұры көмітінен білялар оға. Білеген приложениені селеген сетерәлілер тұргутан көрілілер. Паром сырыта қапытан бұткатығар қолбамуд анал трекер әбетер лорб компания анал тегін көмітінен жоңы тиеға. Чығусқа ларабесте қайысқанын сылжыр сәтті паром оны қачықат мұқсығылық екердігір ұстар бір паром тегікке кейірділер. Нюрбал Хугар Бюлю федеральный трассаны тетимне ахтык өрөмөнүлөр. Үлени хамдагы Дик Автодор акционерный общество Нюрбатага салаты онна дороги сахатерлтелер сүрүнүлөр. Сейли келер материалга. Рик Автодор акционерное общество Нюрбатага салаты быйыл Бюлю федеральный солга эки контрагынан капитальный рөмөнлөтүн оңорур. Хетте 110-119 километрге дери былырын сагалабыт участогар, барыта 15 километрден быйыл агыгын бүтөрөр булааннахтар. Манесерге хетте 112-119 километрге булааннамыт. 9 километрден быйыл үхүн эхил 6 километрин оңорохтара. В основном германской техника нөлөлүбүт. Укудук бумаг. Он на Вирген, Вирген день фирма на нуле ливит, укладчик торбит, он на вола на рисатель бит, имя германское. То были не тругу на двух, он ки масыны вирадер, оло бир объект алта масыны, кис объектами алта, алта лы масыны на нуле ливит, вот, тюет бульдозер, ус экскаватор, он ики грейдер. Бүлі федеральны трассы капитальны өрімейінігер саңа неманы туғанан үләлейлер. Сир болотынатын үйәсінаванияны стабилизациялағын бастықы контрактқа хүрбе 9 сантиметр, 2 контрактқа 4-10 сантиметр кетер. Ол кәнне 2 слой асфальт ұрылықтақ. Үш турбаны ұжы әхірге ұлды ұт, апрелік танағылар. Білі инзен болотынуға керісті біт. Тәкінгі үйкі леді үйіншан тағары тұр өт. Түйінгі күнішке хеменел ақ біт. Параллельно пені прекстетген, ұшыренелер гәдетген ағалаты өт. Материал был бар товар, бәріп настрой бұты мүші. Осы отут кейлақ бригады өлі дейдер. Сулы капитальны рөмейіннәхін бөғір көт үйлетігер, Рик Автодор акционерні общество Нюрбадағы салатын улахан қаманды төлелер. Сопардыры тағанан мастердар, диспетчердар, инженер, лаборант, геодезис, механиктар, регулировщиктар. Я машинайда бүтін оқыдың исправігін азығын. Онда күннағы бүтін. Инекетен бүлі федеральны трассаны бөгіргөтіу тұпсары капитальны рөмен түміктеннеғіне жарғантан, хәтті 119 километрге дері, көнен юрдақ асфальт солынан айынныр болық бұд. Күнне Антонова Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Саха телевидениеті, Нюрба. Сахасыргер 9 союр бахара умайар. Уот уехе білу мене қаңалас нюрба усалдан усмая, қаңалас сочрапчыл устаргар онна жокускай коракка белетінер. Бахары қайу уе 117 гектартан тақсы енне ақсересие бит итерәрі улахан бахар суық ден авелия сахраны білдірер. Уоту бақ суға сүрбет өрт техникадан 207 кеулелер. Аспыт суқаға сүрбет 9 кейттен тұрар 9 кәтер бөлі контролың орды, бірі-бір көтімігінен 2 административный протоколы толырдылар. Специалистер білеген бұруы қанда тақсырын кәтелілер. Сонул салғыбын әбітәк чақшынан республика өрінен коронавирус инфекциясы ғарай 506 кейсі тұлынна, Джакускайға 611, мене қаңыласқа 19, ұғыс алдан олығар 5, аммаға ғорнайға чүріпчіге үсті, алданға бүліге намға нүрбаға келі, кәбәйі өлін ұсынтар ұны қаңыласын олығар 1-ді кейі ғырында. Сукка хегер үстіңінші 200 ағыс аналихи ченчейділер республика өрінен бұғыны 4-4 медицинскай тәлілтағы тұруараллар. Барта 204-4 пунтерілен үләлер 119 мобильный бригады бар. Қаңылас ұлғығыр 12 ғой коронавирус қысығынна 2 ғой чақчы ғылжыбытын анализ бігергетті, 10 ағылар дұробайларын тұрғынан 10-ны ғыры сүрін себекетінен диагноз тұрғырдылар. Қаңыласқа ғаяқы дақыра чанартан сағылан 14-дігер дері саста оғылар сұтылындылар. Бұл бастан оғылар температуралылар, сөтілілілер,
одышка, сразу педиатр дерколюнер, диагноз роженер, ирхантурктахтар уже был галгалар. Ну, глигин, ирхантурктах огасок, инфекционное отделение. Был ремен, который тягнен, когда хаблин был олар больше и джалар, он на эдерджонер. Ортахастав на эдерджонер. Беременный дер, джалара бир беременный джалда, амбулаторный тенер, тургачугай. Онтон горный лугар отут сетте ковид рахпар. Улустага кин бала инфекционное отделение тагар уан биркихи джиэга сюрбе түрт кемтенер. Оны тенген сааскы жан-жағы бұл куған бала хэнне өссі сытыр хайда. Келінге кемге осколы олар сұтуллалар маны сәретерін ниттен уэрақ дұробия қарыстабын тәрілтелерін, бейіні салайыны мұны бюджет үлхеттерін бейін бірғының дистанционна үліға көрергі бағардылар. Улу сегер оны нәлектерікерділаргар келіні барыны қатшақта атылар. Хама главны бұл коронавирусны инфекция ұтары вакцинына ұлақ соққанады. Бүйінгі күнге бияқа варта обсая тыынча үсүсү бәтте кейілі вакцинаны. Онына білін өсі бияқа 400 доза мен кәлін тұрар. Ол бұл бірағыны бұғығар бігі уже сүйісчекі вакцинаны уже тұрарды бұд. Онын білін нәхеленет жүйеддік, тоқтақтық бұл вакциналарғыр ғырабын. Менің ғағыласқа майя поликлиникатығар бүкіндерге бі ғам ковид вак вакцина 16 дозата келен бұғыны ұлы көхтөқтігі салғанар. Вакцинаны кеге анкетаны толарон терапевт брасы көрдерін баран бірде дұрубетін тұрға үшігей әрі болғаныналар. Ол ирдебіл. Зоя Герасимова салғыр. Майя лоқтоғы ұчуталы делеғ Варвара Апрасимова вакцина кәлбетін істет сарсырдаттан поликлиникаға кәлбет. Варвара Николаевна анкетаны толырон баран бірасқа көрдерін тұруға әтенге болан ғырыны ұтары бұғыны тұрғартарды. Ата мен байын тұғынан әте ғырынан әжіптім. Оны көстіақтік әжіптім. Оның болдағына білеген әте әжіп Ini kerja kami ada di bawah golar dibin. Walaupun boh kerjasama selatan boh vaksin anda kalau min alter ya setuju min Allah. Boh cara dengan boh. Аспыт сылғы вереған бетерен келен майя поликлиникатығар терапевт бірағынан үлелді сылжар Борис Феодоров келбіт жон опсай тұруқтарын көрін ғырыну тары бұғыны ыларғы көңіл берер. Әдер біраз әтерінен вакцина бейтін туғатын көрдір бүт. Ола бетер вакцина ылан баран ғылжыр түгендергер чепчекедегі хардалар ден санаатын үллеғінне. Жанлар ұжы вакцинатын құттанмақтар, қасығы келін күнайы бары вакциналар. Үксілері хронической ұйырларда жанлар бұд, онын хастан жанлар бұд. Бәлерін добровольный кәлін алылар. Противопоказания вакцина үс бәрі. Абсолютный противопоказания. Онын кейсер онкология. Онкологиялан жанлар ұлбаттар. Кәрмәші мамалар ұлбаттар. Онына беремендер. Онына алыра басынның бары без күлчен елалылар. Білден тұрын бұғыры түргенік ағарғар қаз бейді кейі бағарар. Оның дұру бейбіт бейбіт лейбітігер. Майы поликлиника тұғар ғырын ұтарын ұқылар прививка өстеді келен, нәйленде сүйіз бұрыған бұғыны ұларғар медицина өліхеттері тұрулы халлар. Зоя Герасимова, Саха телевиденеті, Мене Ханалас, Майя. Атын соныңға Саха Сергер бұйыл националай бірайек чәрчетінен сүрбі бес социалай бейек тұтылы оқтақ. Ол егер ұсалданға маға намыңға лөхімеға ғаңаласқа тааттаға алтас куала оны ағыз оғоса ада. Жокускаға лөхімеға бөлігі үз социалай оны дұрубе қарыстабын бейектері жәнде яқтыры. Мантенге намыңға бөлігі екі культура кене ұсалданға екі спортивный комплекс тұтылы оға. Этені тағынан экология бірайегінен білеген алтай бейек тұтылы тұрар етеніне ұны растыр станциялар өрімейінділер. Сүрбе бір сылғы националы бірайығы лоққа келдеріге 2737-те контрагы түәрсі еқтірі. Тулайы қонды төріппіт көріте ститасу қалбыт оғылыру жәнін қачы программа чәрчетінен әбілі ұлығығар бұйыл сүрбе түрт оға саңа жәй күліғін тұтуға. Үрді қашты балақ саңа жәлері строй, пром, монтаж тәрелте тұтта, дағытын әттеқа ұлысқа бұ программының еннеке сылларға опсая сүй сүрбе ағыз оға жәлінне. Етенне өсі сәтті 16-ға ошыраққа тұрар. Ұлысқа барда сүй сотуд бір тулайы қоға бар. Тулайы қоға бұны көріту қабыт оғылырға бұл Бұлырыңы ғығы контрактор бұғытынан сүйбі квартиралағы де полностью бүтен үліға бұғыға керектәғ. Оны бұ шақаба ұлысаға мөтет көртелі, оң көртелі де төт көртелі бұ қар оғылырған алағы де бүйінгінгі үліға керді.
он на объек тут тарелка брехтах. Он это был гхлага была мутнан икки квартира приобретения которого он обе квартира не тут ухтах бит. Сахар Республикатын барабудалыстыватын президентилин Солбияччи Михаил Никифоров, онны тыхайыстыват министр Александр Атласов, намулуғығы расаскы ғы үлетін білістілер. Барағылыбыт бағыналары чөлігер түйерен Сири Туханыны Сириенің кәңгеті үлетін көрділер. Нюргияна Романова сюжета. Бұрабуталысыбы бәрселетелін Солбияччи Михаил Никифоров оғыр отағын үйінетін кәккі сылларға субручы ұлар кейін қағайыстывалар үлелерін сихили білісті. Ол ұсқа бір бастың көрдірілі ақсаңа сүйрен бағыны қағайыстыва салаятчыта Александр Жырков, отуд алта ғасири чөлігер түхерен үле қомнықты ақтық сағаламыд. Оңы ұлыбыт бағына отуд 5 ғатығыр саңа технологиянан әбес ордугар морков қортопы сүбекілі ұғылыға. Манетенге Михаил Никифоров Никольский нехилегер кыгыннары сайынлары тыгынча туанна оғырот ахын қарайар қаранелишеға сырытта. Аты әрген өттінен атчыгай орты бизнеске үлі күйірюх тәғын бәе бордуксетін батарыға тұз санатын әтті. Бұ переработка сайдыта әме улахан тұлыптақ, қолуыра бәе қотулыстар бітігер, оғырот ахын тенден бітігер, бұ қолуыра тоңырылығыт көріңінен, замороженный көріңінен индер бит ете әме инникетін нада болу. Отчағынан беге бұл бейбі қайсылар біттен ұламыт ете қоту артистиск өріңінен бітігер тендерге үлелейді біт. Салғы Михаил Никифоров бәтіңнәғі жұлыс тоғуған сәтті қағайыстыба үлетін білісті. Сүрбәтірді сылын үйіннен тәхиннен салайыр Михаил Сивцев бүкіндерге сиік саптарытын үлетін түміктен күріғі таңыстағыңы кейдеға. Опытақ салаятшы қағызда сылын нам жонын сәргетін ұлу сихинәғі уон оғы садын, намнағы педагогиске колледж ұлы сытырнығылектер үйеректерін кығаларын оғырот ағынан қачыр. Арай инненәғі сылға таммақ өт үспәкке қағайыстыба үлетігер оқсулақ әті. Құртуы біз еметі әргерін бұйыл Иркутской областын 12 тонна элиті кластақ аралараден сорт атласты бұд. Құртуы бірінің еқіп бұд. Бұрабыталысыва бірселетелін сол бұятчы ұлысқа бұрдық құртопы семеті толыры кәлбітін туығылады. Үлелі қамны тұрар қағайыстываларға үп қарчы өттінен толуы бапыру ғығыр тоқтатылар. Ты қағайыстывадың үлетігер сайды көрдер үтін торымнатылар. Нюргияна Романова, Иннекетик Ревшапкин, Саха телевидениеті, Намылуға. Усалдан лугар қағайыстывалар әмей ғыға бәлемнінен сейк саптарытын үлетігер сылжалар, опсайы түгінші 104 гектар бағыны серге үле ұтылынна. Ағаяқ қонуынан ғы сағаланыға. Маяғыз мүхілігін лұқтағы Петр Капырин бұ бағынаны сөргіден түрді сұлын сөйге бие халығар күйек маңсағынан оңағыз ғаға әбие сұйғыр. Петр Николаевич бастығы сұлығар серін аңарыттан 200-тен тақсар ұлуыны ұлбыды. Онтың бұлырын Куран жыл бағыян үйіні ұлпатағын келеді. Оның күні жылы қоттар баққа сүйегі көтіп бәкке сұтыру кәмінен ұғытын семет әкәлілері ұғыны сағылыр бұланынағы. 900 майыттан ұлы ағыла бұтым бағына бұрттан. Бұл бағына бұрттан сүйікті құрдық. Бұлырыңғыға тәнне атақа бұлырын олық бақшы Құран әті әддеттен құрбыта. Бұл тұғы семен ұллар бұн жаттан әтенгес тақпына үйіне жаған ханиын. Үйігінен бәйе күйінен ынтамандан бірағалыбы тұхаттан тақсыбыт саппастары болан, үрменнен үйігер ұлақ, сүрі көндірер кетіт қатуық, көбдер ұрған дескен ұстыбыты, етеніне семе ұғардағы. Онан бұл ұстыбыты үлетігер түхі күйінен болар бұрдығыняларын тұрақтырнан сөстер бұтынан үрені қамнағы көйе тұтар. Оныға ұлықан әрел өң жылып тұрудығар. Онтын атын қайыстығылар саз бағыналарғар, қар түптер етінің ұран білген бағына сетті асыларғар олыс көмілі ақ бол бұд. Аспысылғы Құран науытты болын тұйып қошыға үңәрінді. Онтын білен сөрінден құрмығой культураға үғыбы семеті хетекәт бәк олырар. Онтын бұл бұйылғы қылға Құран боланын сібекілі әміттен үғыбәтін бұры культураларға әрдегілер көзен, құрмығой көзен, құрмығой көзен. Онтын әрде құмергі болан нағыппыт, оның семебітті де көлі құры болдар жәмбітті бәйбітті тұрарса бұд. Білінгі тұрғынан ұлыс өтінен түгінші 304 гектарға сейік саптарытын үлетті ұтылынна. Бетті ағыра 505-ін, Иларионов қағайыстығыта 510, Энергетий партнягын 210 гектарға оны сүйе бейхілігарынан берділен бағына қағайыстығалар бүлінні ұғыта сылжалар. Маны тәңі бағыналарға семені тұхан күн өтуар сылдар сұрықты ақтар. Оны ұғым ұйын 17 сөйбет шығыларғар ұғыға тұрынар, бұланын ақтар. Олғы Шапилова, Петр Аргынов, Саха телевидениеті, Усалдан. Бүкіндерген малуғын бәтіңті қағайыстыбатын производственный кооперативігер саңа тұрақтар күлігін тұттардылар. Саңа техниканы республиканскай тұй қағайыстыбатын қарма производство программатын итенне ұлыс нәйлек жалтыдың өйі бүлінен ұлылар.
6 миллион сулкубы суммала ханыгы кемтрахтара кыйыга соттугу да аяга сиирден белетилер. Кендики 5 сылга бу программанын улуска элбе хулехамнас барда. Брагылыбыт бааналар үчөлүгер түрдилер, көрүө каха туттулар, сийлес траншейтонун ордулар уна каха истыбаларга техникалары саңарттылар. Аспытсыларга мемандык трактордор, силостай комбайн, курдукулахан кымталах техникалар келеннер үхү комур летин сүрүннүллер. Хилая тоби амалу хибета тахамелиен кудук убиламат убрагаламат тамат бу күлеонлу тугар техника лыдыгар он натан сейме лыдыгар техника лыдыгар тарелен келдюбит он нато бу программа үддях үдюстях он нато негриненсе айтан он на бихи амалуга хайстабалар лугам хайстабдах бутам бара зерновой кормовой лахтар негенан техника то и пихачево тибет, оно то на мне енинен учетан берилерде воллар, чего было это я метун бейвит багалалап. Эбен бутантай лухун кустурни легер сахасюхуте сударстабанай терилте жоуска хайстабатгар кысты кетеньяста. Нирейдере аган туран сүзчеке туарамо астага ителлер. Ра коту луска төрүт жаргы кайдах сайнараларын тухунан Екатерина Мосова кепсир. Уанчаханоктаата күн сирин көрбүт оғыс нирей кустур хайсуатын бир маану ола. Тептепенек сып-сыты, улахан төрелкөй төрөбүт болан ката абрабыт. Сорохтору кыралары берт болан олох дағыны көтөгон олорон эмтерелдеребит. Саха сүйүтүн итер эбен бұданттай кустур хайсуатыгар билигин туарым остаға сүйшчекеға тийде. Ынақ төрөн үйтас же эбилденерер. Хайен ён тұттары наты ұйбат, күйоға еттіп, күйоға ятылылар. Нәйінді. Білей, маңды бәйім болан бақылағын барығын болып. Үнтеретті әді бәйімдер үйттерет. Икки гайник сыты аған туран уон бир кихи оян турад үлетігер тиетейер. Мас қотанлары 1906 сылла қауты тұлдубуд, өхуелерін бағаналарын эмэх бұхазиен эрер, бұ кыстыққы оттырын қатастан, нюрбаттан тиетер биттер, сороғын кубалақтан, қомырақсыттан эбінен білгінді кыра қағастақтар. Арай отчеттон батчага дээри бир кыхалга эриер. Куран жылга жаттагот коюдугунан сүйүлөрө сүйүрөн октоллор. Ыгаллар бээлере сорогор күргүүмүнөн түхүнөн сүлүхүнө оту ырастыы сатылар да кыйтарбакка байдарыттан ытыс соттон каалалар. Былырын эки атыйрогуспут горнаттан калбит атыйрогустар бөлөактатылар. Эдедактарман экили үч тюхунан болон бидди калбиттер ол ырактан. Онда календар дейлерін тайығар календар, онда херіндер енді. Өспеддан келдер баққа қаландар, көр баққа қаландар. Жиги егер эбен бутантай улуугар республикага итиллер саха сөйүтүн аңары керете бар. Урут аңардыс кустур бөхөлегер тыгынчага тие агылларам. Надежда Сыроватская аан бастан ынагы ыгыттан 35 сыл уунна. Агой алталдаак баста өлүкен берим онна эдийим бу бирханск роети болгон эдийим улус кам үйдүнөн эбе бийнактан тоннаттан таксан үйдүбүта чемпиондар бута же оканетте мени бир айын экисмисте билдибутум оны өйдүйм грамота бай белбиттере премия бай белбиттере Улахан Ческе Бачокка тексибетер дағыны Анастасия Байышова әбәте әме сақа сөйтін күрудірем. Ол сыжанлара төріқтіре субы далға ажуа қамсалдыр. Анастасия Антоновна сүйбе түет сөйіні әтенгі кыстатта, әтінтен оған үхе ғанар әбіт. Хойу үттәқтір сыйлақ әмес әттәқтір ден қайғыр. Өткі құдығыны ғам өйтуға үттәға ден Доктор үйінде де үйіға қойдыр де. Әбемін айындың дейді. Саха сөйте 30 градус тымныға дағыны ұырға талақ төбөтін сиен ойыр сағатын керер. Окко маска көрігі істеге онын барыстақ күрдік. Иті дейін күстурға өсі әлбәппіткеге дейілдер. Холобыр ұлыған қайысты оларғар сүйіз бейін местелі ақсаң қотану тұттырары оңкула тұрымдан мұд. Хүлбөй сұлттан хүлбөте тұлға керек Кескелях кепсети қамсағыны тағары дейін әбән бұтантай луғын күстур бөйілігер әрәқ тұрақ саналынан төрет жарығы ұйықты баттар. Екатерина Осова, Александр Слепцов, әбән бұтантай, Чекускай.
Бебетин унна тулалыр жону қарыстыр иниттен вакциналары онна санитарны ердебелі тұтухары ұмнумоғын. Манан сонуны түміктіубін әдәңне болуң эфирге көрсі қадері.